Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Maray na pagkaaga sa Indogabos sa muya pong mga paradangog. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang takay ning kaaldawon. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagbe-birthday ngunyan 22. Anong apod nga ni kay ni? Tama ba yung palindrom? Palindrom? Mangyayari na naman ini sa laog ni nagkapirang taon, ha? Halawig na taon. Kaya this is a very unique situation. Nakita po na pinagbibiyayaan kan araw kaining panahon. Inabuta yun ano. 22. Tingog kan banwaan, naglalaom na yaong kamo po dyan, dahil nagharali. Sudakol na mga nag-arantabay, sagkod man kita nga alas 10:30. Sana po, idiretso nindo ang pagdangog sa programa man. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol sa 1st District si kumpadreng Jomar Bien. Segundo Distrito Albay area Legazpi Asin Daraga. Tarabang-tabang News o kaya si kumpadreng Al Armario. Si Ants Galero buda si Luens Barcena. Sa 3rd District si kumpareng Jim Nasalita, si Pading Jimmy. Sa Manibela si Henry Deboy Mata. Technical Control, the man from Poland. Gion Napolis in the house. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Sa newsroom, yan po dyan. Ang samuyang malalauman, the ever reliable, the man for all seasons, the man with an eagle eye. Pag-abot po sa pagsubaybay ka ng mga istorya, sumada lokal, and syempre, istorya nasyonal, international. Yan dyan ang samuyang news manager, Mardela. Sa production center, ang Anghel kang DCGB, ang AM kang DCGB, Angel M. Mustasa. Sa IT, yaon dyan si Tricia buda si Richard. Sinda po ang enkargado man kan broadcast me worldwide in full digital broadcast high definition sa internet. DCGB News Online buda sa YouTube, DCGB Legazpi City. Si Tricia buda si Richard. Sa AM band si June Napolis man sa tuyang enkargado dyan sa radyo region-wide, pati na po sa pig-abot kan sa muyang puwersa sa luwas kan Bicol. Marhay na aldaw sa Indo. Kumapuan sa indong servidor sa radyo, an sa indo pang Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Raynaga dyan kay Louie and Letty na Vibar, ano dyan sa
Sagpon. Yan kay Chalete and Louis Vibar kan Barangay 4. Good morning tabi sa Indo. Me gusta mi así, me gusta. Sa atong amigo makonselohon sa nang permi. Si Sir Ato Lim, marhay na agatabi Sir Ato Lim diyan sa Petron Top Gas Gasul. Good morning sa familia Buda sa staff ano. Si la conoces. Diyan tabi sa Car Zone Accessories para dangog tapalan yan June. Nagpasiring ako diyan one time diyan sa Car Zone Accessories. Kataning sa nani Chuck Cres diyan sa Cres Snack In. May pighanap kitang piyesa kan auto. May monitor siya duman June sa kahera mismo kahe sa cashier. Naka DCGB June ha. Good morning diyan sa Indo, sentrong-sentro. Yan sana sa Rizal Street, Maray na aga. Mabuhay ka mo dyan sa Cres Snack In. Buda siyempre sa Car Zone Accessories. Ganap kita ka sa mga replacement baga June. Good morning. Si Sir Tonton na Diang, kumusta tabi? Sir Tonton Diang o dyan sa Uncle Ton sa Tula-Tula. Maray na aga, the best inimi na install kan audio systems dyan sa auto. Si Angel nga nakalunad one time duman sa kariton. Ano Angel? Perte? Dahil lamang ngaya. Nailing ko dyan hali sa may PFL Homes. Naglalakaw pa si Ring Digdidi. Pinasakay ko duman sa kariton dyan tay Rakman. Nadangog niya so... Dahil na siya malunad duman utro dyan ta. Tibaan nga kung paglunad ko naman, may tangkason ako. Ay, nako. Iyo ba, pera ka raw, June, ha? Matibay ini mina-install, ano? Ano man antibulay, an sa imong pahit. Una ko kung ano. Makadamay ka na naman nga kisibilyan. Sumakay ka duman sa kariton ko. nganing matanaan mo. abo na lumabas ni Frank pag binakanta ka. Gigamit mo na gading tultulan mikropono. Grabe pa ng baffles. Langya ka, lumayas ka dito. Aga-aga sa ibang tibuli. Sige tabi Maray na aga tabi. Kay Sir Tonton na Diang. Yan. Mabuhay. Tabi Sir Tonton Diang. Diyan sa Kwan, sa Tula-Tula. Sa Uncle Tons. Good morning. Buda kay Madam Pilar Akende. Sa tuyang mga suki diyan tabi ha. Yan. Kay Madam Pilar na Akende. Sa Gold Street. Buda Good Luck Novelty sa Forbes Academy. Sa gabos na taga-bagong Abre, marhay na aga mantabi sa Indo. Yan sa Indong lugar, sa bagong Abre. And then, sabi ni 0134, ako ang original mong paramate. Simula pa noong DCGB na ako sa kapanahonan pa ni SM Art Usia, Kuya Dani Azanya, sin AA. Yan, tabi. Good morning. O dyan kay sa Bangkiruhan, Karaking na Rehinaldo. Yan. Kabos, buda sa Familia Hakob, dyan sa Bangkiruhan. Good morning. Tabi sa Indo. Happy birthday da tabi sa samong amiga na si Mrs. Imelda Melds Climaco sa Barangay 17. Happy birthday tabi sa imo Melds, hali sa imong Dabarkads. No, nagbe-birthday palan ngunyan si Mrs. Imelda Melds Climaco dyan sa Barangay 17. Halida sa imong mga barkada, ha? Happy birthday, tabi, Mrs. Imelda Melds Climaco kam Barangay 17. Old Albay, nakatutok si Shandy
ng ligaw marhay na aga. Nagtatagauran-uran yun ade. Medyo mapuro presko paan sa tuyang palibot. Igo kitang na ko ang feedback obserbasyon dyan sa nagkakapirang river channels, particular ining sarong dakulang river channel, ining Yawa River, sa may pasiring baga dyan sa regional center, Rawis, Tabi, na dyan sa may UST. Igwang didisilt, ito bagang sunag aakad. Pig aakad na naman ang area naan, which is to a certain degree, marayta na aakad yun, nadidisilt. At barado na. Ngunyan, matiano daw kung gibuhon ana regular na sa nabagatabi. Bako itong parang kuno ari na hiling na iyo na dispwes mahiro. Kuno ari na hiling na gulpina naman dispwes yan kakadon aakadon. Ambira kita makahiling magad yun, nagdidisilt dyan bako sa Yawa. Ano daw piga para haralat na magbahaan Ligaspi? Na mabara naman yan, So, ang suwestyon kan sa tuyang nagkakapirang nakakahuron dyan, make it regular, make it periodic, Bako itong kuno arin sana siguro dyan makaisip, Kuno arin mahiling, medyo ka na naman, saka na naman tabi, it's high time na sa Diyosan na po yan, naman tiniron. Or kung day man sa natabi mamantinironin talagang sa Diyosan, day na pagdisil, biyo-biyo pa, baha lugodig di sa Ligaspi. Ako, yan. Ilingata, taon ang pigbibilang siguro bago yan akado naman. Pero I don't know, engineerically, day kitang masyadong background, pero from a layman's observation and point of view, pwede man siguro yan na iguning regular dyan na nagmamantiner. Garo baga ito yun urual daw, nagsisighid kita kan kanal dyan sa atubangan niya to. Tanganing dai magbara kanal, free-flowing ang tubig. Arong nga sa nakaan, i-magnify mo tabi, igwaman sa naning resources ang DPWH, kung dai kaya, ipakontrata. Bako, total para masanaan sa general welfare. Nag-aakad dyan. Kung naari na mapupuno na naman, pag-akad naman kan, mahalat na naman na maakumular. Diba? At sunod nun tayo itong simple. Babaon tangan ang pagladawan, garuman sa danso kanal, urual daw magsigid, day mabara, free flow ang tubig, daing baha. Nyaw yan dyan tabi ngon yan sa Yawa River, hilingan na tabian na style na iyan. O di ba paano naan? Mahalat na naman kita tabi na palabaw na naman ang yaon dyan na materyales na makakabarakan bulos kan tubig hali dyan sa bulkan mayon. If ever na kumbaga talagang tutuyuhon yun, make it regular. Igwanin nakakanigong budget na parang sabi na nga ni institutionalized. Yao na sa sistema kan DPWH. Bako itong pag kalag-kalag pa sa yun naman pala nga, saka naman maakad. Paano ka yan tabi? Yun ang medyo kulang siguro sa satuya The seriousness kan pagtutok sa arog ka ng mga simpleng bagay man sana abitan na nga ni. Kumbaga sa pagmantinir kan palibot niya to kan harong, urual daw baga, nagsisighid kita kan kanal, kan sa tuya dyan na mga pighali antanin ati anyaon dyan sa drainage systems niya to. Bako itong halaton na madali nang mag-apaw ang tubig, madali nang mabutong ang tubig, madali nang makadanyar ang tubig sa publiko, ang baha,
saka kita mahiro, anapod kaan, reaksyonaryo. O, tabi, o sana, dyan sa DPWH, pakiayos naman, kung daig kaya nindo, tabi, dyan di pa kontrata, guwaman sana ka mo mga budget dyan. Dipisil, permi kita digdi sa Ligaspin, nagrereklamo, baha. Permi kita digdi nagreklamo, diit na oran, baha, all dumina subside, pero natatahalatun na perming araw kayo ng cycle, tabi. It will help a lot kung iyan na yawa, stretch na yan na river, ma-maintain iyan todo-todo. Dahil kita maghalat na makadanyar pa ng propriedad, umabot ang panahon na paggulpinaan bara, saka kita makupot-kupot, too late dahiro na naman tabi. Araw kita kaan dyan Nako, sus, kamu dyan sa DPWH po, tabi please naman, for the sake of general welfare, makiasikaso man po dipisil iyan na araw ka na sistema. Tabi, yan, apagalon kung anong ang budget na makukonsumo dyan sa pagdisil, ikumpara mo sa magnitude kang damage kung magkaigonin mahiwasan na baha, mas marayray na magdisilt na sa nakita regular. Bako itong halaton tapan danyos, lalo na iparayo kimal na Diyos kung magkaigwanin danyos sa buhay. Magayan na yawa. Pambihira man agad kita dyan makahiling, di ba? Ni nag-akad, ni nagdidisilt. Urabantihon mo yan duman sa ang luwas kan na yan, kan Yawa River, dyan na baga sa may San Roque, sa dagat, disilt, paghalidig di sa disilting, maluwas ang duman, disolting. Hindi mo na pwedeng mali duman sa dagat. Disolting na yan. Bako, tabi dyan sa DPWH, Director, sino na ngayon director natin dyan sa DPWH? Uyan sa baga sa kakaan mo, tabi, Director, pisina mo? Magsala, kung pabayaan nindo yan, dahil nindo yan i-maintain regular, ang baha, masakat dyan sa indong opisina sa DPWH kung mabara yan, napabayaan nindo yung Yawa River na yan, tabi. Sige dyan sa mga taga DPWH, sabi, gising. Pakiasikaso na po yan. Bako yan na kunoarin sana, parang kunoarin magustuhan. Irregular na po yan. Dyan Diretso kan mga istorya, alay dyan sa luwas, nasa linya si Luwens Labarcena. Luwens, marhay na aga, go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maura na pagkaaga sa gabus na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta naging matuninong asin magayon. Ang resulta kan paglunsar kan Department of Health o DOHH di Bicol sa nagkapirang aldaw na pagkundusir nin pagpababakuna sa edad 5 to 11 anyos. Ini makalihis na makumpirmar sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay DOH Regional Epidemiology and Surveillance Unit Nurse 5 Ken Nuida na wara pang na-i-report sa indang opisina na may aki na nadiskwido, naghirilang o kaya may matinding kaso nin adverse effect kan nabakunahan nin anti-COVID-19 vaccine. Sigun kay Nuida, indikasyon ini na ang mga aki dapat itiwala kan mga magurang o guardian na magpabakuna taaloy ng nagpupuon na ti-target kan helang ang mga nasa siring na edad tabako-bakunado asin pirmi kasalamuha kan mga naguuruling mga magurang o kaparyentes na ali sa trabaho na day aram kong carrier nin virus. Alagad pinag-iinganyar ni Nuida ang mga guardian o magurang na mag-report sa mga otoridad o mismong lugar ni nabakunahan kung may namatean ang mga aki na malain, tangani na matawan inin formal na disposisyon. Pero sa iyang pinaglinaw na ang mga pagkalibong, kulukipayo o trangkaso, pinaglalauman yan sa nababakunahan, indikasyon na nag-epekto ini sa lawas kansarong tao para magkaigwanin proteksyon laban sa COVID-19. Luwens, pirang aldaw na pagbakuna man digdi sa Bicol kan mga aki 5 to 11 years old? Nasa sarong simana databi, Sir Pio. Yan, 1 week na. So far, dahil man ba kitang nahiling na naging sumbing aki? Roger to that. Dahil man kita ning nahiling na aki na nagkakiriwaw o kung ano man. O yan mga, igwa man gayon nin epekto na natural, so kalintura,
garoturo trangkaso kulog lawas. Correct. Oh, yan. Kaya lang ang problema tabi Luens, ara mo, ikaw kitang nakakahuro na bilog na pamilya eh. Mm. Dahil nang gad minapasumitir, dyan da ikikaya kan DOH, inda ko kung paano ninda ini, kung paano ninda ma-explain, as in kung paano ninda makukumbinser, medically and scientifically, ang mga pamilyang ini, dyan sa sur na barangay, may midbid ako eh. Correct. Dahil nang gad nagpapabakuna, dawa na inagihan na ka na simptomas as in sukahilangan na pariho nang gad sa COVID ang kwan pati sa indang mga aki o Correct. papaano daw ninda ayanta mas minatubod sinda duman sa mga nahihiling baga sa Facebook Oho. o ano ang sabi kan DOH Iyo ta ako tong tatabi Oo. Sir Pio, Mhm. si Sir Keduida o kaya baski si Dr. Aurora Daluro, ang Iyo. head ning datangani ng maliwanagan mananggad kayan ang mga siring na individual. yan buda papaliwanagan ta mataram kita milyones na nabakunahan mga aki an nagkaigwasan na nin ngaya diit na efekto diskwedo dahil nga ni 0.1% sisimbagon ka paano ngaya kung sa 0.1% na ito so aki ko ang tamaan paano yun, sa totoo lang iko dyan sa nagapirang lugar di bisa sa to bilog na pamilya dahil na God pati dahil ko ngayon pa-iniksyonan ng aki ko dahil na ngayon Yeah. mag-module na sa na ngayon kung dahil pa-eskwilahon uyogon mo an naku sus di paano masarong si Mano na paranduwen sa no dahil maning adverse effects so aram no duman sa talagang mga hardliners mga may hard stance kontra sa bakuna Mm. no medical explanation can convince them. Roger. And sometimes baga, dahil ka na sana magribok lugod. Pero ang kinagayunan man daw tabi Sir Pio, Mhm. kasigun kay Noida, overwhelm man na maray ta so mga magurang kadaklan kan porsyento nin mga populasyon nin mga magurang so, iyon na mismo ang nagbubuluntad na ipilaan sa indang mga aki na mabakunahan. Yan. Very good. Very good. Kundi ining mga nagkakapira lang talaga, di ito na sana. May masiramon pati man minagiribo sa Facebook bagaan iba di na mga anti-vaxxers, may mga padrama-drama pa. Yeah. Igon. Pati nga ni si Atty. Acosta gigamit. Yeah. Sige. Pero sabi ni Noida tungkol sa siring na bagay, dahil ngayon ka mo magbasol, kung halimbawa bakuna abidable ang bakuna, tapos ka muna ang nangangaipo. Nyan. Oho. At taramon nga ni kay itong sunakahorong ko. O kamo ngay mga bakunado ngay. Bakong kamo na ngay sa mga virus. Jesus Mario. O sige. Roger, so yan tabi Sir Pio, mga dagdag na istorya, mga update ali sa Department of Health. Ako po si Luwens Burcio Barcena. Salamat, Luwens. Dire-diretso man po ang pagbakuna sa 5 to 11 years old. Digdi sa siyudad kan Legazpi. Utubaga, ipinag-anunsiyar ni Alcalde Noel. Magparehistro lang duman sa website and aramon sa schedule na ipopost para sa mga kaakian. Ha? Sige. Kumpareng Jomar, good morning. What's happening? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong soltero tabi pa rin, Pio, na ali sa Metro Manila ang mauli kuta na sa Banwaan kan Tiwi kasuod ba. Imbes na sa Tiwi, nakauli, ihinatod kan mga pulis kan tabako sa Lupi, Camarines Sur. Kay guwang ginibong kabuaan sa laog kan bus na sa iyang sinakyan. Imbis na sa tiwi, sa destino, hinatod kang pulis sa Lupi. Roger on that. Tamay ginibong kabulastugan sa laog kan bus. Oo, habang nasa may partisinda kan Lupi, Camarines Sur. What happened? Ang istorya, naglunad ining apodonta na sa nangaran na Sani, Sunny. 29 anyos, soltero, taga Purok 5, Kapantagan, Barangay Kali, Tantiwi, Albay, naglunad sa sarong bus, pasiring sa tabako. Mhm.
may kasakay ini na babae na 17 anyos pa sana, daragita, Oh. na taga-tabako. Oho. Sa bas baga, doon ang tukong bagakan bas, ang sa wala, duwahan, ang sa tututuluan. Yan. Ang sa walahan, ang sa wala, dahilan ta may pandemya pa kita, saro sa nang pwede maglunad, duman sa tuluhan, pwede ang duwa, Inyan. duman nagkaning sa duwa, Pero may pag-ultanan. may pagultanan. Oho. Sige. Ako man magkadukot. Oho. Nakain may ning sisani, Anak ka ano? nakainom, Igoning birtud kan bugsok na likido. Roger on that, Oho. habang nasa biyahe, kinubabawa na kang maraot na espiritu si Sani, Oh. sa kan alak. Oho. Turugununon sa 17 anyos na babae, nakataning, nagi matabigla sa daragita, sukamot ni Sani, uto na sa laugan branya, Luminanding na. nakalanding na, Oh. nagi bata sa daragita, may nagahapro sa iyang dagan, sa naog mismo kan bra. Anak ni Titing naman na naglakbay sukamot duman sa mayon. Roger on that, O sige. may skandalo sa babae. Oh. Siyempre, nakigig. Uyuga mo, nagi mata kami, kamot sa laugan bra mo. Oho, oho. Nakigig. Oho. Suriyaw siya, uminagap man tulo sa konduktor, Oho. canvas, duman na kinurner rin si Sani. Mhm. Dahil kinaya maghali dyan, ipinabal yung tukawan sa babae, Aha. kinurner na itong si Sani. Yan, yan. Kinorner na ta. Naglalakbay. Mantang naglalakbay. Subos naglalakbay man sukamot niya. Oo. Oh. So, kibo man kan biktima, inapudan so ama digdi sa tabako. Yaong pala suwama sa tabako. Oho. Oo. Oho. May nangyayari sa ko parigde, sabaton mo ngayon ako sa terminal. Oho. Ini istorya so nangyari. Naku. Padabot man ang kanbas digdi sa tamako kasod ma, yaon na so makan biktima, dagito nonon, marina na ita, nagkapurugulan man, day nabugbog so si Sani. Si itong aliasane. Oo. Dinara na lang hindi sa polis, digdi sa tabako, para ireklamo. Mario. Kasod ma mismo, Mhm. ang suspitsado, imbis na makauli sa tiwi, Yan. hinatod kan polis tabako duman sa lupi kamarisor, Oho. kaya iriba sa mga nagreklamo, Yan. para iplantar ang kasong lascivious conduct. Yan. Acts of lasciviousness. Yan. Roger conduct, violation ng conduct. Republic Act 7610, Oho. Tao yugod. child abuse, Oh, yugod mo. Pinalakbay niya sukamot niya. Dahil lamang naglaog sa isip niya na sa maray na hururon, nahurusan. nakainom ba yan? naman si Tina Diyos katan. Nakainom, dahil na naisitan, punay na nga yan, turugunan nga yan so, babay. Sabi ni Chanti muli, bako mangyayin ka, boss? Nahuros. Grabe gulog-gulog ka po ito. Turugunan na nga yan, o pamangihan na tunta. Para alat-alat pa ba yung agi-agi sa istorya? Punay na ba ngayon, kaluwag na? Acts of Tinakma. lasciviousness. Yan. Yan, kaya Toto naman siya sa lupi, Oh. ahampangon niya ang kasong ini. Yan. Na itiglantar mismo kasudma, Oho. kan mga autoridad natin kan mga nagre-reklamo. Di karsel siya. Mahapros siya kan karsel. Roger, duman niya na sa bakal Oho. siya magurapros, Mhm, sa yan. karsel, sa reyas kang karsel. Mario. Yan ang report. Yung Marbian, DCG. Grabe good gulo-gulo ano yun. Nasa influensya pagkan ara ka na mainit na gid so pagmati. Ay nakataning na 17 anyos na magayong gayo no. Buyong zo aliasan sa bus bata malipot-lipot bagad yun ade. Naglakbay sukamot kan lalaki. Ilinaog sa mayon-mayon.
naglalakaw su kamot. Gun mo napag mataso 17 anyo. Siyempre hisay man ka ng mamumuya dyon bako, naday kang konsentimiento. Siyempre uto na, rematica, acts of lasciviousness. Sa lalaki, kinapa, sa babae, siyempre nadaing permiso. Sa lalaki, mahampang kaso, acts of lasciviousness. Pero pag ang babae, ang kuminapa sa lalaki, ano ang kaso ka? Acts of deliciousness. Alas 9:36 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Surf. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Dadakol na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay, asin tapat, si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yes, si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3,
Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. This election, know what's true for yourself. Choose what's true. Choose GSM Blue. Drink responsibly. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo. At aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo. At aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo. Todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo. Todo linis at aming best ever bango. Bye! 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 Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako kanakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa June. Maraya pa itong lalaki na ito, June. Kinubabawan kan sa demonyo. Sala yan na gibo-gibo. Maghahapros siya kan karsel. Iba ka, June. Minor de edad pati ito. Sos, nako, wala. Rimati ito. Dapat kanday pangarugan tabi, ha? Gibo-gibong yan. Sabi na nga ni, he has to suffer the full consequences of his sinful act. Dipisil yan na gibo na yan tabi. Arog kaan. Pananamantala yan dyan diba? Dahil kalaban-laban sa babae, 17 years old, yaon sa bus. Maray nga ni tain ako dirang kay itong kodos duman sa staff ka nag-bus. Kinorner baga sa lalaki da baga dyon, sinipti, daay ka magkandyan, Oto. Maray nga ita, daay ka napugulan ka mga pulis pagabot dyan sa tabako, daay ka binugbog ning tudong so dila sa nang daing lastro. Ay, sus ko. Tul tabi kita, ha? Daay magiribok na arukanta. DPC la, you will face the full consequences of the law. Daay kita, we do not condone such act tabi. Dapat papanimbagon iyan na arog ka na mga persona. Nasa linya si Kumpadre Ngal. Kumpadre Ngal, Marhay na Aldaw, go ahead. Yes, Marhay na Aldaw, tabi, pade, gulpi palan digdi sa Taisan, sa kasaistansa, anday patulik. Rabing pilang unyan pade, digdi sa Taisan Covered Court, na mga ate na gusto magpatuli aros aputon gayon 300 na mga ate ngunyan pade digdi sa medical mission ni na Governor Pizarra, provincial government
asin an grupo man ni Congressman Pido Garbin Jr. Arogan dating tigibo sa mga barangay medical mission ani aro sa package na serbisyo maperakan medical, optical and paglibreng tuli, laboratory, ECG and gulping mga serbisyo tabi pa rin nabigo pero yang paano ko niyan ining covered court kan Taisan mastingan mauran-uran pa rin pero atabunon pa talagang dagsana kaya sinipot man sa mga police and mga staff kan provincial government na ariglaron ang linya kan mga nagdrila sa momentong ini talagang patisto serbisyo kan libreng gupit and optical pag ano ini kan mga hayop tabi pa rin package sa talaga serbisyo ini kan provincial government. Kaya nakulaon mo na pasalamat kan mga residentes kan Taisan kasi na barangay Stanza dahil mas yarog ka niya panahon na medyo oran-oran talagang yaon ba na serbisyo sana gobyerno provincial na madaraan medical mission na ni maghapon tabi na iba digdig mismo sa covered court kan Taisan. Yan ang sitwasyon digdig live sa barangay Taisan. Alar Mario, DCGB. Thank you so much, Al, sa mga dagdag na istorya. Diretso ang bulos kan informasyon. Marinaga kay Madam Ana Marie Sarteong Hoko, ano ka na manginasal tabi. Good morning, Madam Ana Marie. Ano lamang dyan sa manginasal, perming matao dyan sa manginasal na. Salamat sa amang Diyos, taan komersyo nakakabalik na. Ang ekonomiya nakakabalik na tabi, ha? Ingat na po kita. Primero pangadji, ingat magsunod sa regulasyon. Si Ans nasa linya. Ans, good morning ma'am, please go ahead. Good morning si Pio, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, kumpiyansa ko niyan ang Legazpi City Health Office sa pangangenot ni Dr. Alec Fulbert Diego na dakol ang mga kaakian, lalo na ini mga 5 sa 11 anyos, asin man iba pa na mga Legazpenyo sa PIDYA category na mainganyar sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Iningunan ang sinabi ni City Health Officer Dr. Hiliego Ponsain na ihiling ninda na strategiya ninda na paghanda ng mga coloring materials, asin may mascot, may dirty ice cream, asin mga burger para mapaugma ang mga aki sa mga makakatabang. Tangan na dahil magkatarakot ang mga ini sa mga medical authorities na yaon sa vaccination site, particular na dyan sa Legazpi City Convention Center asin sinda daw na nga may takot na makulog ang dago magpatudok man rin ni na proteksyon kontra sa COVID-19 o ining bakunang ini. Sigun sa iya Sir Pio, daw na dahil naabot sa target kasuod na mag 200 ang target, nagabot sa nasa 107 na nabakunahan na mga inisan na mga aki sa Legazpi City Convention Center asin may 8 pang may comorbidities digdi. Nagtutubod siya na sa paagi kan siring na bagay na kung saan pagigibon nindang light sa na environment kan mga aki sa vaccination site, mas madakol pa ini sa mga maabot na daw mantanga nangangapodan ini sa mga magurang na kung mapipwede tabangan man sinda na inganyaron ang mga kaakianinda sin pakalma kun man ang mga ini in kaso man na magturugot na magpabakuna kontra sa COVID-19. Ando dako ika nakaubos kang ice cream dyan. Duman ako sa gilid nagtilang-tilang. Ice cream. Ika man sana nagparaubos kang ice cream. Tapos burger. Burger. Yan. Langya ka. Murahin kita dyan. Sige po, pero ngayong edad mo, Gis po. Mataba lang po kaya ako. Medyo na pabayaan lang po kaya. Well, anyway, ginamitan din ng child psychology, ano? Yes. That's nice. Pero tama ito, ang target nila is 2, sumagurang, buda suaki. Primero ko target ito sumagurang. Siyempre, psychology kan magurang. Ikadua, suaki. So, environment yan, it's gonna be child-friendly. Ano? Yes. Yan, aram mo kasuba baga so pig-istorya ko, Ans. Sarong familia, dahil nanggad nagpa-iniksyon. Pati sa mga akin yan, tara mo na, dahil nga pwede. Ay, ma-iskwilan niya ko. Dahil pagpa-iskwilan, mag-module nga ya. Hugun mo, an. Matagas. Matagas talaga, dahil. Ang apod pati sa itong mga nabakunahan na mga virus na ngayon ka mo. Uli na kulo na kita. Hindi. Di sige ngun yan duro diretso bagano ipigpaluwas man ni Mayor Noel so talaan baga. Yes, diretso ang kids vaccination tabi
Sir Pio, and sabi nga ni Dr. Hiliego, naglalaom sinda na sa padagos na pagkondusin ng rollout kay ni talagang bako sana ang mga adult kategorya na mas mapadakol kay ni kundi lalo na ining mga kakian na prone man sa pagdukot o pag wala kay ining virus na COVID-19. Kulibat palan sigon naghapot, would it be open maski sa bako kids na taga Ligaspi magparehistro duman sa website then mahalat kan schedule over? As of now, Sir Pio, garo anti priority nila sa mga residentes gunakan na syudad and baka afterwards pag medyo na-meet naman sa target na population, baka magbukas naman giraray ang City Health Office sa bagay na ini. Iyo, taka ito baga, primero so mga sa adult, buda itong so sa priorities, purely mga taga-Ligaspi, apwera ka itong so mga nasa priority group, ano? Roger. Kan so naglangkaw na so porsentahe kan pagka-election man kan dapat na taga-Ligaspi, inopen na baga na mayor, walk-in maski taga sa Inka, taga Mars, taga Pluto, gabos baga nagapasiri rin dyan. Yes. Nakatabang itong dakula, ha? In its entirety. So, ini palan, igwa na ng statement mismo si Mayor o si Doc Fulbert na Ligaspi mo na sa kids, tabi? Actually, Sir Pio, wala pa maling concrete statement pero sabi ninda, tigta-try nindang i-prioritize ko na sa mga residents. Okay. Sige, sige. Sabi Sir Pio, na informasyon na digdi sa Legazpi City Convention Center kay Baan Siboy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya hali dyan sa Legazpi City Convention Center sa padagos na rollout man, vaccination rollout para sa mga kids. Aramod yun ha. We have to trust science na. Bako iniaraw ka itong sudeng vaksya yun. Ito bagang deng vaksya. It's a different thing. Itong deng vaksya. Basang sa nabaga itong itinudok yun. Ini po, pinag-adalan kan mga eksperto worldwide, kang World Health Organization, kan mga parmasyotiko. And bako ining bigla na ipigtudok. Kung nahihiling tabaga-tabi iso sistema, ininot nyo na, so medyo huralang ka na edad baga kan mga aki dyon, gradual, calibrated, pababa. Daiman ba ganing nahiling na adverse effect? Kaya ibinaba na sa 5 hanggang 11 anyos. Na pwede na. That's how it is. Ngunyan, kung gurano ka careful an sa tuyang medical community. So we have to trust science, we have to trust medicine tabi. At this point in time, because this speaks of humanity. Ano tabi? Survival of humanity. Ha? Maray na aga tabi, Madam Ana Marie Onghoko, ano, diyan sa Indo, sa Mang Inasal. Good morning. Sabi digdi, so mga reaksyon man sa kuan sa Tingog Kanbanuan. Sabi ni Princess K, Sir Pio, wag naman pagtawanan yung dalagang pasahero. Nabastos na nga, pinagtatawanan nyo pa. Hindi naman tama yun at mas lalong hindi niya ginusto na bastusin siya. Hindi naman natin pinagtatawanan yung aki, dahil man. So, pinagpagitan na sana lang sa light presentation. Taram ta binastos yun eh. Sabi ta na nga ni baka subago sa discussion ta, the culprit should face the maximum effect of the law. Oh, ipinagagitan na lang sa light na hururunta. Ito nga ni baga disisitian nyo so aki. Yan. Okay. Good morning po. Sabi ni Agnes Lumerio Llaneta, watching from Sipi Daraga. Si Deborah Barnedo Panagan kan Mandaluyong watching. Si Madam Ana Marisarte Onoco, si Madam Cheryl Pabericio naghiling man tabi. Maray naga tabi sa Indo and God bless. Ha? Sige. Ani ba pa pakalis kan sa tuyang bareta asin hanap buhay? Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Cynimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan.
Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Di ko naisip, natitigil ang mundo. Ganun pa man, tuloy pa rin na iniisip mo ako. I feel good when I feel safe. I feel good, I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good, so good. I feel good because I feel safe. I feel good, I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. Di ko nakita na tayo'y dapat lumayo. Ganon pa man, tanaw pa rin, damang-dama ang pagtingin. I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good, so good. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sa bakdo, always yan ang feeling ko. Noong speed shop, siguradong panalo ka dito. Noong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortaba. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Yaw na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap Adrian. Digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso kay Nonoy Cap Adrian Salceda. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago pa Jack. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Lodi ko si Loren, Lodi ko si Loren. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Lodi ko si Loren. Batas na para sa maliit na negosyante. Lodi ko si Loren. Pinondohan mas purang gamutan. Lodi ko si Loren. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan. Lodi ko si Loren. Lodi ko si Loren. Loren Legarda, ibalik sa Senado. Number 40 sa balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, Ground Floor, Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Kung Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa sato.
May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always #1. Always #1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pabor man si Senador Coco Pimentel na dapat irespeto kan Commission on Election o COMELEC ang mga campaign materials na nasa laog kan mga pribadong lugar bilang parte kan freedom of speech. Pero tinawanan nindoon kan Senador na pagsobra naman kadakula ang nakasabit na campaign poster pwede nang tauwanin warning o suratan kan COMELEC ang mga tagsadiri nin private property para magsunod sa itinalaan o tamang sukol. Sinabi ng pag natauwanan nin warning asin surat kan COMELEC asin dai pa man giraray nagsunod ang tag sa diri kan pribadong lugar pwede sindang kasuhan. Paliwanag na Pimentel na sa ilalim kan election code pagsuhay sa legal na sukol o sukol kan campaign posters o materials kung oversize ang nakadisplay na campaign posters, tarpaulin o streamers. Tinawanin doon ni Pimentel na maski nasa private property dapat pa man giraray na sunod doon ang election code na tama sukol kan campaign materials dahil kung dai, mapapaboran digdi ang mga may kaya sa buhay o mayaman. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Yun nila, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilabian. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat. With Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kayo ba ay
ay KSB, kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Lend me your ears, ano tabi. Sa lado international mo nagiraray kita tabi. No? Ining natatadatang portion kang programa, please. Ipipresentar ko tabi sa Indo. Sa abot man kan sa kuyang magakaya, mga research niya to, as in paghugot kan mga dapat na informasyon. Ano ining nangyayari ba ya? Natataarog ka ini an tensyon, as in natataarog ka ini ka volatile ang sitwasyon dyan sa Europe. So Russia baga da Ukraine. Kita digdi na pipreoccupy kan politika laban ni BBM buda ni Lenny, COVID asin iba pa. Pero ini po, pirit niya tong pinag-i-inject sa programa ta, ang international scene, ta saro pa ini sa mayor na problema, iparayo kibala Diyos na magkaigoning full-scale war sa Europe. In fact, ang latest ngunyan, so Ukraine baga gustong sakupo na naman kang Rusya, inabante na ni Putin ang ribu-ribong materyales, ribu-ribong soldados, ekwipo militar gabos, buki de guerra, missile launchers, artilleries, soldados, mobile hospital, yao na sa trangkahan sa sular kan Ukraine. Diit na sa nang diferensya, larga na dyan. And ang latest ngunyan, tabi, nagtarab na si Putin. Magkakaigwad yun ngunyan anytime ning nuclear war exercise na tabi sa Rusya. Nuclear war exercise. Kan nakaaging aldaw na unambitan niya to, nagwarning si Putin, igwa ngaya kami ning nuclear arsenal. Ngunyan, in-increase niya na ang level. Ma-nuclear war exercise na sinda kung saan si Putin mismo, si Presidente Putin kang Rusya, iyon duman mismo siya sa control room kung saan igwanin sitwasyon na gira nuklear. So US man tabi, nagsasabi man, sindot-dot kamo kang Ukraine, kamong mga taga-Rusya. Sindot-dot kamo. Tapag iyan didot-dot, full-scale war man tabi, mas dakula pa sa World War II. Ang sabi mismo ni Presidente Biden kan US, mas dakula pa sa World War II. Yan. In order for us to understand, natataarog ka iyan ang nangyari. May nahugot kitang interview kan sa tuya mga pag-iriba sa hanap buhay, duman sa Metro Manila, kay Tata Ponce en Religion. Si dating Defense Minister, dating Senador Juan Ponce Enrile, saro baga siyang sekretaryo kan Defensa National kay itong mga panahon. Igwa nila pagkasabot kan sitwasyon seguridad internasyonal. Hararom ang pagkasabot ka ini sa seguridad internasyonal. Military situation, gabos, implications, effects, after effects, gabos tabi. Hararom ang pagkaaram ka ini ni Senador Juan Ponce Enrile bilang dating sekretaryo kan Defensa National kay ito kan nakaaging mga panahon. Ano ang pinunan managad kin natataarog kaning sitwasyon, dangogon po niya to interview man ni sa tuya mga pag-iiriba sa hanap buhay duman sa Metro Manila. Please listen carefully tabi. Yung bansang Ukraine, diyan nagumpisa ang tinatawag natin na bansang Russia ngayon. Diyan, sa Kiev. Yan ang capital ng Ukraine. Kiev, K-I-E-V, Kiev. At ang umpisa ng bansang Russia ay yung tinatawag na Kievan Rus, R-U-S-S. Yan ang lahi ng Russian. Ngayon, bakit napunta sa Moscow yan? Dati-dati, merong tinatawag nila na the Duchy of Moscow. Oh, sandali ta yan, mandali mo na ta igwanin commercial palihison tangon ini. Kun ini John, historical background and anon epekto kay ni sa kinaban lalo na digdi sa to sa Pilipinas. May tinaram kita kay to an
presyo kang krudo, petrolyo, apektado yan. Ibang lugar yun. Yun ang Moscow. Dahil nung sinalakay ng mga ni Genghis Khan, ng mga Mongols, yung lugar na yan, ay wala silang walang barrier, walang sangga ng mga pumapasok na kalaban nila dahil bukas yung plane. Yun ang tinatawag ng North European plane, yung NEP. Malawak na lupain yan na flat, kaya madaling pumasok ang mga sumasalakay. Kaya yung Russia, mahina noon, lumipat sila from Kiev, Ukraine, to Moscow, yung Moscow ngayon. At doon lumawak yung bansa na yan. At ang patakaran ng Russia ay to conquer everything around it. Around it, because ang sinunod ni Ivan the Great, yung Ivan, dalawang Ivan yan, Ivan the Great and Ivan the Terrible. Yung Ivan the Terrible, anak ni Ivan the Great, emperador yun ng Russia. Ngayon, ang sabi ni Ivan the Terrible, kaya sinabing terrible, attack and defense. Attack to defend yourself. Basta labanan mo lahat ng mga nakikita mo, kaaway mo sa paligiran mo para mabigyan mo ng seguridad ang sarili mo. Yun ang patakaran niya. Kaya lumawak yan hanggang doon sa Arctic ang lupain ng Russia, hanggang sa Pasifiko, sa Vladivostok. Dahil dyan sa patakaran nilang yan. Pati China sinalakay nila. Ngayon, yung Ukraine na yan, yung lugar ng Belarus na yan, karating ng Russia. Russian din yan. Mga Rus din ang mga tao dyan. Kaya nung nakita ko kagabi yung usapan ng presidente ng Belarus at ng Russia, nag-uusap sila dahil yung Belarus gustong bumalik na bansa kasama ulit sa Russia. Kaya sigurado yan na sasakupin ng Russia. Bakit gusto ng Russia na kunin yung Ukraine? Una, sapagkat maraming mga Ruso, lahing Ruso sa Ukraine. Pangalawa, talagang dating lupain nila yung Ukraine na yan. Pangatlo, yan ang dinadaanan ng mga Western Europe, Francia under Napoleon, Hitler under Germany, para salakayin ang Moscow. Kaya yan ang dahilan yan. Ngayon, at ang teorya ng Russia, kahit na Putin, Stalin, Lenin, o Khrushchev, o sino pa man naghahari sa Russia, ay dapat ang border ng Russia ay Baltic Sea. Ano yung Baltic Sea? Nandun ang mga bansa ng Lithuania, Latvia, at Estonia. At pagkatapos doon, nandyan na ang Finland, Sweden, Norway, Denmark, and the Dutch Republic. Kaya yan, at pati Poland, yan ang mangyayari dyan, yung pisan na ni Putin na i-conquer ulit yung dati nilang lupain na Ukraine, at sasakupin niya sigurado kung mangyari yan ang Belarus. Belarus is virtually a part of Russia now. And then next will be Lithuania, Latvia, and Estonia. Sapagkat doon sa likuran ng Lithuania, nandun yung Poland.
nandun ang isang malaking lupain din ng Russia, yung Kaliningrad. Iko-connect nila yung border sa Kaliningrad. Yan ang dahilan. At yan ay importante sa buhay ng Russia as a country. Yung Ukraine na yan. Hindi pwede na makuha ng iba yan. Kaya inuna nila na kunin yung Crimea. Crimea. Nasa Black Sea yun. Yung dagat na nasa loob ng Eastern Europe. Kung nasaan nandun yung kanilang naval base sa Sebastopol, sa Crimea. Yan ang, that is the policy, the old policy of Russia. So, sigurado na sasakupin na ni Putin yan. Ngayon, ano ang gagawin ng Amerika? Nandyan ang NATO, kailangan sa proteksyonan nila sapagkat NATO countries ang Poland, NATO country ang Lithuania, ang Latvia, at Estonia, Finland, Sweden, Norway, Denmark, hanggang sa Western Europe na yan. Romania, Bulgaria, Hungary, lahat yan. Kailangan, kaya sa proteksyonan nila yan under NATO. Kaya nagpapadala na ngayon ng mga sundalo na mga Amerikano sa mga bansa na yan. Sapagkat if sinasabi nila kay Putin, kunin mo yung Ukraine. So yan tabi ha, nganing maintindihan tanin marhay. And igwa kita nin tultul na pagkasabot. So war is very imminent tabi talaga. Yan ang analysis kan Central Intelligence Agency and human in yung analysis ni Senador Enrile. Gagalawin ito mga ito, magkakagera tayo ng malakihan na gera. Mangwan, ano ba ang meron bang direct or indirect na epekto yung sigalot diyan sa Europa, sa Russia, sa Ukraine, sa ating bansa? Kasi maraming nagsasabi, lalo na ngayon, ang presyo ng produktong petrolyo ay tuloy-tuloy ang pagtaas. Meron pang isang transport group na magkakasa ng malawakang transport strike na, at ito ang kanilang isa sa mga sinisisi dahil dito sa sa sigalot dyan sa Russia at Ukraine. Alam mo, Admar, wala tayong source of energy locally. Wala nang supply ang Indonesia, maliit ang supply ng Malaysia, maliit ang supply ng Brunei, at ano pa ba ang Australia, hindi rin tayo nabibigyan ng supply niya. Mahal ang kanilang mga quality ng kanilang mga krudo. Ang krudo natin, ang energy natin, nang gagaling sa Persian Gulf, gagaling sa Saudi Arabia, sa Oman, sa Emirates, sa Dubai, sa Qatar, sa Kuwait, sa Iraq. Nung araw, Iran. Kumukuha din tayo dyan. Malaki yung kinukuha natin ng enerhiya sa Persian Gulf at hanggang sa Africa. Ngayon, ang Europe nagde-depend sa Russia, sa enerhiya nila. Kaya maraming mga pipelines from Europe to supply Germany, France, lahat ng mga bansa na yun, Lithuania, Latvia, Estonia, Poland, pati ng natural gas and crudo. Ngayon, pag nagkagera ngayon between Ukraine and Russia, malamang na masisira yung mga pipeline na yan. So mawawalan ng supply ang Europe. So siyempre,
Hindi kaya ng Amerika na i-supply yung kailangan ng Eastern and Western Europe, di ba? Ngayon, ano mangyayari? They'll have to draw at any price ang production ng enerhiya sa Persian Gulf at sa Africa towards Europe. Tayo dito sa Asia, malayo tayo, mawawalan tayo ng enerhiya. Yan ang problema natin na haharapin ng presidente na susunod sa eleksyon ng Mayo na darating. Iyan, tabi. Oh, maliwanag na John. Ano? Nakuro-connectar na tabi. Pinag-presentar ko sa Indo sa abot man kan sa kuyang magakaya. Ang aning mahiling niya to, ang relevance kuna ta pigo para diskutir ta ini na nag-ansyas ng ining gera jampo sa Europe between Russia and Ukraine na very, very imminent at tabi. Dit na sana, kumbaga yun, dit na sana ang pirma, larga na. Si Putin, si Presidente Putin kang Russia, o yan na po, anytime, magkakaigwa na nin nuclear arsenal, sabi na nga ni war games, war exercise, nuclear war exercise na. Nako. So yan po tabi ha, ang pinag-abangan on the political side, so mga emisaryos kan US budakan Russia, naghururo na, tagari pa pagtuparon si Presidente Biden kang US and si Presidente Putin kang Russia. Ano tabi? So salamat kan sa idong pagantabay, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pagantabay. Abangan ang masunod na programa. At ngayon,